Ja, piareerpunga, mas ima issiarujussuanga. Mikrofoniga aqqalaarlugu. Ja, ajunngilaq. Taava mikrofoni imaattorpillaaginnit. Attoqattaanngiinnassavat pisarnartut. Yes. Er I klar? Yes. Hallo, Senior Wow aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut tassa uanga hot seatimiikkama nassaapalluppunga. 1. maj aallakaatiteriarmat. 1. majeriarmat. Illit maannakkut maaniinngilakka ilaa. Tassami aallakaatinnerani. Ja. Sumiippima? Massakkoqqissaaq Islandimiippunga. Hej. Aqagu ullaakkut Ittoqqortoormiunukassaanga. Hej. Takuliuk. Takuliuk. Kinguaattummikkassi. Ila. Kisianni tassa maajip aallaqqaataat, tassa taanna ulluuvormaa ilaa 1979-imi Hjemmestyret atuutilerfiup. Ilaa. Imaanngilaq taamaanngilaq. Aappi. Taamaappa. Kukkunngilaq ilaa. Ja. Ilumut kukkunngilaq. Ja, ullumikkut maajip aallaqqaataariarmat tassa sinerissami maajip peqqissuugit aallartippoq. Uanga aamma eqqartulaassavara peqqissuup. Maajip nuan ilaa taanna. Maajip nuan, soorlu peqqitta. Maluginiartarpara assigiinngitsunik taajullattaasaraat sumiiffissaa. Peqqissuusoq aamma taamatut. Maajip peqqissuutitsigu. Ja. Kisianni tassa ukiumi qaammat ataaseq peqqissinnaavugut. Kisianni qaammatit peqqittuaannarmata 12-uupput. Tulluartilaarlugu ilaa sanigersarnitsinnut. Paasivit? Ja, peqqippallaalaarsimapasipputit. Sanigersarnitsinnut. Illit aallartereerpit? Ilumoortumik Naamik. Joo. Ajoraluartumik. Ulloqeqqani salaatitortarput angajak. Nå, aap, atassami. Ja. Kisianni sanigorsanngilanga uanga. Uanga nereriaaseq ima inooriaaseq allanngortilaaginnarpara. Ja. Sanigorsarniarama aamma sanigunngitsoqinaama. Uattut. Ija, Soorlu inuuneq suleqatigileratalu sanigorsalerput. Inuuneq TV-kkortalertussaavunga, sanigulaartarpunga. Inuuneq naallu sanigersarujoq. Tassa uanga taamaatsigunarpoq, type. Type A. Type A, type B. Type C. Inuuneq naallu sanigersarujoq. Tassa uanga. Massakkut ila uffa assammissuarluta imaallunga tassa aasaliivippoq sanigersarsuaasuunga feriartussaavunga. Qanoq pisoqarpa? Sanigorsartuugavit sanigorsarputit. Naa. Imaam. Puallariartuu. Kisiannimi sanigorsarputit. Kisiannimi sanigersarnanga kisianni. Ullumikkut sammisussavarput tassa taanna ilaa. Kisianni takusaqartussaavugut assigiinngitsunik taamatut aasiit. Ja. Kortfilmiliornikuuvugut. Nangeqattaartuunngilaq una. Allarluinnaavoq, allamik sangutilaaginnarniarlugu. Taava kisianni aamma kaajallaasa aamma takutittussaavarput. Ii! Ii! Tassa taamatut aasiit. Una kortfilm kingullermik ila tupaallatsitsigami, malugaq qisuariartut amerlasoorujussuusut. Taava soorlu kingullermi. Taava kingullermik uteqqiineruugami una takuteqqilaaratsigit. Taava pakatserrattorujussuupput. Nangeqqinngimmat. Nuannarinnit amerlatsereeramik. Kisianni ilaa. Qujanartumik ilaa. Ilaa. Tassami ilaa nuannarisimagamikku. Ja. Pakatsillutik immaqa ilaa ungalaarlutik. Ja. Taanna ajortuunngilaq. Aappi. Ilaa soorlu nunani allani sæson unnaavoq, sæson tullia. Immaqami ilaa nangeqqilaarumaarpoq. Tassa taanna nalinartoq. Pissanganaqutaaq. Taamaaruakkami. Ja. Qanorpit? Taamaaruakkami. Taava soorlu ilaa ilissi sooqaqaat taamatut ilissi. Nå, okay. Qaqortormiut ilaa. Ja, sooqaqaat. Taanna Narsarmiut. Sooruna taanna sumermiut taamaaruakkami. Kalaallisut. Hej. Hej. Ja, ja. Taamaaruakkami. Salilaarnikuuvugut naatsukullaliammi. Taanna takulaartariaqarparput. Ilaa. Qujanartuuvoq. Isiginnaarluarisiuk. Silannguaq. Inuuneq taama oqitsigissagaluarama. Angalaalaaginnartarluni. Ilumut illoqarfik qimanaarlugu. Sutsiaraanni aamma aalaarutissat ajornartorsiutit. Ippassaani una kørekortiagaanikuugama. Taava sioreeqqittussaagama. Taava soorunami teoriprøve misileqquppara. Aamma apersuinialillarpoq siornatigut samminikuunngisaannakkagut. Una suua, una suua. Haa, haa. Taava oqaluttuukkaluarakku. Teoriprøveernikuuvunga qangalili. Taava angusivunga taamani taava soorlu. Massakkut teoreeqqittaarputit. Taava ingerlalluarpallaannginnami tassa misilitsinnera. Skiltit nunatsinni atorfissaqanngitsut. Tuuffeqanngivit ilaanni tassa taamaattaramik. Ila imaattoraluarpara. Skiltit taakkua trekant qummut sammisut, qummut tikkuaqqasut. Aajugamik, soorlu A. Som advarsel. Advarselsskilt oqaluttuuppara. Taava ukua uunga saaqqasut V-tupajaaq soorlu V som vigepligt. Aap taanna torragivaa. Taava kisiannimigooq qanorluunniit aasiit kinaassusersiorujoortoq. Naallaraansi tamaat qimallugu. Taava misilitseqqissaangagooq qaammatip tulliani. Aatsaat nammineq pisuugaluarpunga kisianni taanna paasisinnaanngilara. Paamiuni misilitsikkiartortuuvoq. Ilumoortumik qalipaanneq Paamiuni iluarneq. Taava aappaatigut qujanarpunga angusinnginnama. Sumi tamaani takulissavakka Facebookimi. Ajornartorsiutit. Brugseningooq silataani parkering nalupput. Pisuffik issakkunngooq parkerersimavugut ilaanni ilanngullugit. Parkeringspladsermiuna. Naluara soorlu taakku ilinnut oqaluttuunerlugit kisianni. Qimaaqqalaarluni iluaq tassa ulluluusannermut, ulloq aallartinnerluusarami ippassarkunni tassa aamma ajoqattaariarama. Biilit allatsitakka. Massakkut maaneerujoorpoq nummerpladeqarnatik. Sunami tullinnguutissaq. Biilit nummerpladeqanngillat maaniissanngillat. Hej, apereersimavusi? Ja. Niuleriffik sumiippa? Niuleriffik. Ja, ja, niuleriffik sumiippa? Niuleriffik. Ikaniikkunarpoq, ikunaruit naapitissiunnarsiuk taava sumeeqqissaanersoq kisianni. Aa, taava. Yes. Tak, tak. Sure. Tusilartuuvoq. Tusai. Tusilartuuvoq, tusaasinnaavunga oqaluttuaq. Tusilartuuvoq. Tusilaravit. Yes. Nå. Oqalikka, oqalikka. Sunaaffa tusarnaarneqarnanga. Kisianni torralaa ilaa. Ilaa. Tassa. Nuann. Kisianni tassa aniatitsilaarnissaq pingaaruteqartarpoq. Aappi. Immaqa soorlu sanigorsartilluni ingerlalluanngippallaartut misigisimagaanni. Immaqa aniatitsilaarneq oqaasinnguilaarneq imatut trøstespisiinnarnani. Imaluunniit uanga isumara. Tassa. Tassa. Ja. Soorlu oqiliallannartarpoq. Soorlu. Annissuilaarluni. Angajulleq illit qanoq peqqissuuniartarpit? Uanga peqqissuuniartarpunga, ilumoorpunga, tarnikkut, qanoq eqqarsartariatsikkut, avatangiisinnullu immaqa nammineq iliuuseqarnikkut peqqissuuniartarpunga. Taava ilaa oqartarput ilaa timersortarput, peqqissuuniassagamik, hunnorujuliniassagamik. Kisianni ilaa aamma oqartarput, utoqqarsuanngorniarussi nukisik atoqinassigit. Eqqarsartariaat assigiinngitsuupput, aamma isummat assigiinngitsuupput qujanartumik. Kisianni uanga nammineerlunga peqqissuuniartarpunga ima eqqarsarnanga hunnorujulinissara anguniarlugu. Imaassinnaavoq hunnorujulisugut. Kisianni tassa peqqissuuniartarpunga nammineq inuttut, immaqa inoqatinnut. Ja, iliutsikka ima qanoq oqartarpat, suna tamarmi uteqqittarpoq. Ajunngitsuliorsimagaanni, aamma ajortuliorsimagaanni, aamma uteqqittarpoq ilaa. Taamatut eqqarsartarpunga. Imminut iluarisimaarnissaq, imminut akuerinissaq. Tassa peqqittutut misigisimasarpunga taamaalillunga. Uanga imertoraangama. Illit imertoraangavit. Taava peqqissorujussuugunaraluarpunga illit silarsuanni. Hej, hej. Hej. Kisianni neutraliserertarami taakku aamma allatullu ilaa. Ilaa, tassa. Hej. Hej. Nå. Illimmi, tassami ilumoortumik? Ilumoortumik. Imertoraangavit peqqissutut misigisimasarpit? Ja. Arlaatigut eqqarsarneq ajorpit? Soorlu. Naa, aamma soorlu pisuttuarsuaraangama nerisassat peqqinnarnerulaartut mamakujuttornanga. Ja. Aamma takuat aneerussivertartutit. Aneerussivertartutit. Ja. Meeqqat ulikkaaruma. Ija. Amigaatiginngilai. Amigaatiginngilai. Kisiannimi aneerussigaangavit peqqissutut peqqinnerulaartut. Ja, pisullu. Ja. Soorlu. Aamma meeqqanik peqqinnarmik silaanerissorlu. Takuat. Ja, taanna uanga assersuutigalugu illit anaanaq isiginnaartoq inuusuttoq arlaannik utoqqasaaq. Meeralik ataasiinnaanngitsumik, imaluunniit aamma ataasiinnaassanerlutik. Sammeqarlutik, atorfeqarlutik, suliffeqarlutik. Piffissaq qanoq eqqorniartarpiuk sanigorsarlutit, timersorlutit? Siunnersortikkusun. Uanga soorlu imaattarama ilaa. Sulereeraangama meeqqanik aalleriarlunga angerlamut pisiniaqqaarluta, angerlamut igajartoruma, igareeruma, isumageriarlugit meeqqat innaakkukkit taqqasilereerlunga. Taava soorlu timersornissanni qanoq nukissaqarnanga. Freerfimmi meeqqat aneeqatigillu ilagillugit. Qanoq piffissaq taanna balancernissaa. Imaammat rutiniuallaaleraangami ilaa. Ilaa. Sungiusimavallaat. Nalunaaq imaluunniit, ima suna tamaat automatikkinngoraangat. Taava kisianni allanngulaarlugu. Immaqa naluara uanga meeraqanngilanga kisianni ilaa takorloorsinnaavara sunaluunniit pissusissamissaq ingerlaannavileraangat pikkunaallisarpoq. Taamatut taava soorlu. Qanoq. Assersuutigiinnarlugu immaqa ilaa makku utertunngortartut. Demensertartut. Tamakkua aamma ilaa ulluinnarsiutigamik soorlu utoqqaligaangamik immaqa assersuutigalugu utoqqaat illuannuukkaangamik. Nalunaaqutaq una ullaakkorsiussaatit, nalunaaqutaq una kaffisussaagut, apeqqutit taakkua qanoq ippit. Taakkuinnaaleraangamik, taava eqqaamasaat ataasiinnaalertarpoq, ullut quliugaluarpata, ulloq ataasiinnaavoq. Taava allannguilaartarluni. Naa, apeqqutit allat, suliassat allat, sammisassat allat, taava eqqaamasassat nutaat. Hej. Ila. Aamma soorlu nerisassat immaqa pingaarnerpaat nerisassat allanngortinnissaat soorlu imminut peqqissut. Una dårlig vaneminngaanniit alloriarneq. Nerisassat. Tassami nerisassat pingaaruteqartorujussuupput. Ila. Sanigorsarniarani maani peqqinnartumik inuuniarneq nerisassat pingaarnerpaapput. Timersuinnaagaluarluni, soorunami timersorneq peqqinnartuuvoq tassami timi naalliutsinngikkaanni. Kisianni nerisaqarneq pingaaruteqarnerujussuuvoq. Tassa ilaa taava illit siunnersuisussaq arlaannik uannut. Qanoq ittut sanigipallunnikuuvoq. Ilaa soorlu unamminerput naammassiliuk taava uanga soorlu sanigerninga suli. Oqililaalaalaanngillit. Maanna oqimaanutaqqinngillit suli. Oqilinngilanga. Oqilisimanngilatit. Oqilinngilanga. Illimmi? Oqileriarlunga oqimaalleqqinnaarpunga. Kisianni aallartinnitsinni oqinneruvugut massakkut. Ilaa Sikkerneq pissanganaq. Sikkerneq. Tassa ajugaassaaq. Kisianni nalunarumaanngilakkit taamanikkornissaa nalunarumaanngilaq. Hej, kisianni kaajallaalaarta. Kaajallaasoqartussaammi taanna nuannertaqaaq. Ilaa. Suu. Takulaartigu. Hallo, Qajungi. Hallo, hallo. Nå, imaattoq, kaajallaaqatilaarusukkaluartutit una, takoriarakku Facebookikkut biiliussisussarsiortutit. Aa, ja. Eqqassinniippit? Ja. Aap, torrak, takuliuk, bye. Nå, kaajallaaqatissaaq aqqusaarniartigu. Tassa taamaakkami imaallaat kaajallaasaq aamma misililaarpara. Okay. Qaammal. Qaammal. Hallo. Hallo, Qajungi. Ja. Tassa kuanarujussuaq biiliutikkullaalaarsinnaagami. Illillusuami tassa. Tassa. Nå, imaallaat tassa biiliutilaarpakkit, ha? Ja. Arlaannik immaqa oqaluttuassaqaruttortugut, ha? Ja, suna. Immaqa oqaluttuakkut. Ukioq biilimut ukiunermut torrallalaarlugu. Taava tassa CD-afspillereqartut. Ilaa. All right. Ilunnguaq. Oqaluttuannguaq una tusartitassara ilumoorpoq. Uannut isertugaataasimasoq asanninnerup illuatungaa taartorsuaq. Tortagassarullunga delete-sletterlugu perlugu. Hey. Ilami tortagassarullunga delete-sletterlugu perlugu. Hey. Ila ajoraluanngilaq, ha? Una taalliannguaq nuannaarnartorujorujussuuvoq. Tupinnanngitsumik aamma tusaqqoornarami. Kisianni nalunngilara aamma allarpassuarnik taalliaqartusi, una nuuteqartoq saqqummernikuu ukiualuit matuma siorna. Kisianni kingulleq saqqummersitarsi qalipaatit. Aap. Taanna aamma nassarakku, tassanngaanniit erinarsulaartaqaarpugut. Taava uaniippoq, uanga aquttuugama illit taanna suliarilaassavit. Ja. Hej. Nå, takuat Inunnguaq, taalliarpassuarput erinniaqartusi, ilaqutariit aamma ilissi nipilersornerit silarsuaniilluartuusi. Arsarnerit, qanoq taanna oqaluttuassartagarpa? Arsarnerit, qassinimma ukioqarlunga, immaqa arfineq-marlunnik ukioqarlunga eqqaamavara uagutsinni ataatagalu. Tassa taanna appisimaarama immaqa arlaannik. Aa, naamik atortarnikuugatsigu meerallungali. Ataatagalu. Marluinnaalluta immaqa anaanami. Taava oqarfigigaminga, ullut arlaanni immiussissagaluaruit qanoq erinarsinnaavat, atorsinnaavat, immiussinnaavat saqqummersillugulu. Aap. Taava ukiut 25 qaangiuttut immiupparput. Hej, ajunngilluinnarpoq. Erinarsilaarniartigu. Ilaanni una misigisama ila eqqartulaarniariga pisorusaartillunga takusimasara. Siulimana arsarnera isiginnaariga pavani qutsavisumi angumersanngivik arsarneri, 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 avakku arsarneri. Inunnguaq, 86-iutit taanna isortuussinnaanngilarput, taama eqqaalaartariaqaratsigu, 86 soorunami erinarsussanngilarput. Taanna ajunngilaq. Nammineq pigissavarput. Saperineqartuaannavippunga tamatigorluinnaq appikkaangat 86 atorsinnaaneripput. Uggornartumik. Kisianni tassa taamaappoq. Taalla eqqaamannginnakku. Aap. Kisianni allamik taalliararput qujanartumik. Taanna aamma eqqaamasinnaassiunnarsuarput. Taanna qanormaa ateqarpa? Saammaassisoq. Saammaassisoq. Tassa taanna atulaartussavarput aamma. Aajuna. Erinarsoqataaniaraq Angerlarsimaffimmi. Kammalaat ajunngilatit. Sianerit pisariaqartitsiguit. Ilami kammalaat aggissagaa. Nuannersumik piumaarpugut. Kammalaat ajornavianngilaq. Inuunerup aqqutissara. Ilami kammalaat nuannersuutit. Qimmalaartaqartitsilluta. Attangaasaannaalertuta. Saammaassisoq ilaanni takkuttara. Uannut soorlu avangaanni. Sakkussara ilaanni saammaassisoq uannut kaammalernassarlugu. Kammalaat. Ajornavianngilaq ilaa maani. Suu, ajunngilaq. Nå, kia apuuffissanni imaallaat apuupputit. Aa, qujanarujussuaq. Illit tassa ulapittuaraluartut imaallaat aamma piffissaqarfigilaarpatsigut. Ja. Qujanarujussuaq, autograferpiitit. Autografilaassagaluarpatit. Taava pissaqartippakka uani. Ukua seniorumaasiit nipitittagannguit nassassavat. Aa, sumut ikkut. Tassa iluarisinnik ikkutissinnaavatit, arlaannik angalassagaluarulluunniit. Saavanut, tunuanut, iluanut. Iluarisinnut tassa qanoq iliortarnerpusi. Ilatit taahaloortissavatit, nipilersoqatitit, ja. Nuannertaqaasi. Qujanarujussuaq. Tassa minnerpaamik taama oqarusuppunga, nuannertaqaasi. Taava ilaajuk pissatit, uanga taakku piinnassavakka. Yes, qujanarujussuaq. Illillu ila, ajunngisaatit. Takoqqiliuk. Takoqqiliuk. Bye. Bye. Nå, tassa taamaalilluta imaallaat inunnguamut mattulaarparput. Hej, alutornanngaarmat ilaassit. Kammalaat. Ingasaa ilaa. Ilaa. Aammaluunniit 86-ersuit. Hej. 86-ersuit marluugamik ilaa, minnerpaamik. Ilaa. Hej, nuann' peqataasutit. Tassa imaallaat misigilaarpara. Ilaa. Ajunngilluinnarpoq. Allanngulaartarlugu soorlu aatsaannguaq oqarpunga ilaa. Ja. Rutiniinnanngoraangat nuanneraluarluni kisianni ilaa taanna taanna allanngulaartarlugu. Tassa. Ja, ja. Issera tassaniikkami. Ilaa, saften. Ja. Issera. Ja. Neqip issera. Ja. Neqeq ajoqarneq ajorami. Isseqartarami. Tassami. Sooqaqaat? Ja. Ja, ja. Tassa aamma peqqissuunissami aamma tamanna pingaaruteqarpoq. Erinarsuataarnissaq. Inuup nuannersumik, oqittumik, imaluunniit oqinneroqqalaartumik atorlugu oqaaseqarusuppasipputit. Ja, naammassiguit. Ja. Taanna oqaatigiinnaraja. Erinarsornissaq imaluunniit nipilersuut nuannarisat erinaginngikkaluarluni erinarsoqataanissaq. Aamma immersornartaramik taalliortoqarneq ajorami asuli. Amerlanertigut ilaa. Taallat isumaqartarput immaqa maluginngisatsinnik erinarsoraangatsigit oqaatsit taakku oqaatsigaluit. Endorfinit taakkua ilaa. Timit pisariaqartittagaat. Isumassarsisunga torrattorujussuarmik. Aaseralak. Massakkut viiornavianngilagut. Naamik kisianni isumassarsisunga. Assilitileruit før og efter. Taakku ilaa soorlu. Sanigersarnermik aallartinnermik assilitinneq. Taava allannguuteqarsinnaavutit malunnartorujussuarmik. Kiinnat. Isaruat piviunnassaat naggataani. Taava soorlu imaassinnaavugut. Angaju assilitilerami aana. Taava sanigorsareerami aana assia. Amigaatai isarussat. Katatai isarussat. Facebookimi takunikuunngilara ila torrallak. Takunikuuara, kalaallisut nutsernerani fiaasullu. Kisianni torragaat paasivara. Ila torrallak. Ja. Angajup katappai isarussat. Tassa. Tassa. Qaskit katappiuk. Isarussat. Kisianni taama inuusuppasinnerulaarsaanga, kisianni ima pualarpasinnerulaarlugu. Isarussat ipeq, kisianni iluaq, tassa ilaappoq. Ja, nå, ja. Kisianni tassa taamaappoq, maajip aallaqqaataat, maajip aallartinnakaseqaaq, ullumikkut aallakaatitsinni takutissinnaasavut taakkuupput. Immaqami ila, naa, oqarput videqqissanngilagut, imminut paarilluaannarit ila, imminut killilerlutit tassuuna. So. Ja, tassa kisianni kiatsikkiartuaat soft ice mamarunarsiartuaat. Tassa illit nammininnguaq nuannaarlutit inuuguit, peqqillutit inuuguit tassa. Ilumut, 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 ilumut. Isin pingaarnerpaaq. Ilumut. Allat pinagit. Yes. Hej. Eqqaamallugu allassinnaagassi. Kisianni ajugaassaanga uanga. Aap, allassinnaavusi, hot seat, oqalaarniarit qujallutillu. Qujanaq, yes. Qujamasunneq taanna. Ilumut. Ullumikkut qujanaq isiginnaarassi tulliani takuss. Allassinnaavugut aamma, taanna oqaatigilaarput. Nå. Allakkusuttut. Allakkusut allassinnaapput. www.ajusaq.kr.gl. Qujanarsuaq isiginnaarassi ilumut. Takoqqikkusukkussiuk, una Kaajallaasa Facebookitsinni ikkunnikuupput. Kortfilmeerinngorlu. Tassa ajunngilluinnaqqissaarpoq, nalunngilarsi qanoq iliussillusi sapaatip akunnerata tulliani. Ajunngeriarutta nalunarumaanngilaraasi, takoqqikkumaarpugut. Katri, aapput. Attuaannaleqqasoq. Immaqa for højt blodtryk. Naa, kaasila aallarput, immaqa for højt blodtryk. Illapiloornermi. Aa, allattoqarsimavoq.